Pasiente ne'ebé hetan kazu violénsia bazeia ba jéneru sempre hakbesik an ba fasilidade saúde, nune'e pesoál saúde sira bele fó atendimentu. Perguntando agora, hodi ho aban atu la'o, nia iha valór aas tebes. Liuliu oinsá ita bele haree fila fali ba formasaun sira ne'ebé mak durante ne'e UNFPA hamutuk ho Ministériu Saúde, hamutuk ho UNFPA, realiza ona ba ita-nia pesoál saúde sira. Atu nune'e ne'ebé mak hatene ona sira tenke halo. Karik sobrevivente ruma mai sira, sira labele hakarak de'it, oh, ami tenke refere ba fatin ne'e, fatin ne'e, maibé sira tenke implementa matenek ne'ebé mak sira hetan. Atu nune'e kontinuasaun, wainhira ema ida koko halo ohin, halo aban, beibeik-beibeik nia sei toman. I nia rasik sei brani para atu foti desizaun i fó solusaun di'ak ba ita-nia sobrevivente. Kadang ema na'in hira mak hetan formasaun ba asuntu ne'e? Plenu nian, ami por volta de, tanba iha budget nian, ne'e husi Hamanasan, ne'e ami iha 82% pesoál. Maibé hosi ida tuir fila fali mai ne'e, hosi UNFPA ho Ministériu Saúde, INSPTL, fó fila fali iha tinan kotuk, ami seidauk to'o 10%.